Phaidi, chwng tini koktang kwtal khwnai nalaigano, tamo hin norok. Khwnana da muchung bai? Khwnana muchung khe joto yak tisa di. Na? Phaidi, hwnkhe chwng tini koktang eba koklop kwtal thaisa khwnai nailaiyano takhorok bukhorok. Norokni bagwi ang sapung hopung thuya chaya khlaiwi uansugwi koktang koklop swiwi tongo mwnwi kothokrok. Haikhe chwng tini ang norokni bagwi tubui phaikha, tamno tubui phaikha naigwna kho, angbo naijaya kho. O, tinini koktang eba koklopni bumung hwnkhe jadu. Jadu mane chwng sai mano na? Jadu hwnkhe hamjakmani jadu, o rangchak jadu. O rangchak lokhi hwnmani tako. Jadu hwnmani khe bo montro se do, jadu montro muani, bono hwno jadu montro muani. Abo tantri shokti, abono hwno jadu montro shokti. Mo khe jadu ya, mo khe jadu. O jadu hwnwi bwkha buma ta, khakla bumani. O jadu hwnwi, abono hwno jadu. Phaidi khe khwnai nailaiyano bahai wngno jani. Saui naiyano twrwk twrwk, norokbo khwnai naidi. Tinini koktang eba koklopni bumung khe jadu. Jadu hinmani kisani kok ya, jaduno pogwi manya. A masa manbo jadu, kwbangma manbo jadu. Hani saka bai nokhani tola maya jaliui phwnangkha jala. Jadu bo hino, rangchak bo hino, hamjakma paiya khani kulkokno. Kwlai thangkhai bo hino o rangchak apple kumun hai khangar thwi kokjak. Bonono hino bini mung jadu. Kwnwi malaiwi tongthok sukha do. Rangchak bai thakya kosi kolija. Aapko milne se aaya hai moja. Nangsukha haile interesting. Tongsino chaya saltam fasting. Rang bai paina phano jaduno manya. Thuwi chawi bo muktwrwi thangyo. O rangchak jadu khakuluk budu, nono nukya khe ani bohok du. Kisa thukai bo emango nugo, thuyai tongkhai bo babima bango. Kisa bo nugo, kisa bo nukya, tongwi ang manya bwkhani jala. Hare Krishna, Hare Ram, mai machaya bohok ram. Kwtwini bising misti modu, khwnatok bising chongphreng dangdu. Somsuk kothok kwrwi, ma baisuk tongthok kwrwi, deso sukbwrwi guri naimani, jadu suk naithok kwrwi. Bwrwi phang bwlai, aswk kham bwlai, ani jaduno ma sao bolai. Malaiya phuru jadu bai modu, malaiya phuru jadu bai modu, malaikha hwnkhe walai bulai budu. Malaiya phuru jadu bai modu, malai walai, malai khe walai bulai se budu. Jadu hinwi nwng ano nwng ringkhe, barwi ma thango bolong khumma khe. Jadu hinmani kisani kok ya, rangchak rupha se bono le paio. Buini hamjakya khakuluk bubar, ani khe abono rangchakni khumbar. Wrong number, wrong number nangbo hino o jadu, tirkhela thwngwi nangbo o jadu. Jadu hinmani asakhai kotor, nangwi ma thango jotono nojor. Buini hamjakya ani naibiya, nono ang pogwi maio. Jadu kolija abobo jadu, khani logi song o rangchak jadu. Dialogue se naidi, hello darling. Bahai tong sadi, good morning. Tintra tamnai biragi sadu. Borok bo hino napuran jadu. Hambai orono tinini jaduni koktang eba koklop paikha, norokno jotono no khulumbaikha, haikhe norokno omo nani kaisa kwcharmani, norok tabuk bo ani channel kwtal nukyakho hwnkhe norok ani mung swi Binoy Debbarma Kokborok koktang hwnwi search khlaidi, haikhe norok nuknai. Takhurok bukhurok norok khwnadi, Binoy Debbarma Kokborok koktang hwnwi search khlaikhe norok nuknai mannai ani channel no, abono ani channel ni bumung. Khe norok kwtal kwtal channel naiwi tongnai tongkhai takhurok bukhurok norok ano subscribe kaisa riwi rinani ta pokjabaidi, tei like, comments joto norok rijadi. Omono norok thani ani kwcharmung. Hambai, malai phirano phaidi, haikhe jotono no bye bye, norok naisingwi tongdi, ang tubui phai tongo.